Mejuah-juah ras syalom man kerina orang tua kekelengen kami. I bas keleng ate Dibata tetap naruhken kegeluhenta. Ersikap ka me enda kita menyongsong pelaksanaan PA Saitunta i bas minggu enda. I bas lias ras perkuah ate Tuhan, si banci jadi sumber kekuaten ulu gegehta, sialoken denga i bas Dibata nari si ngarak-ngarak kita kerina. Nande bapa turang ras senina, i bas si e tentuna kita ertedeh ate tetap. Dibata ngajari kita ras nuanken katana ku bas pusuhta, gelah kita kerina ngaloken kuasa Tuhan si Mbelin, si jadi pergegeh si ngarak-ngarak kerina kegeluhenta. I bas kami mpeseh renungen enda, si pindo lebe gegeh man Tuhan, arah pertotonta kita ersada. Bapa kami si mada kegeluhen kami, si mperdiateken kami, si ngkelengi kami. Enda kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan, lako radu ras kal kami pulung guna ngikuti PA Saitun minggu enda. Sope denga e ilakoken kami, ersikap ate kami. Ngorati kataNdu, ajari kami, i bas Kristus kami erpengendes. Amin. Nande bapa turang ras senina, kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, mari sioge kitab Keluaran pasal 35 ayat 30 seh ku bas ayat 35, ogeken kami kata enda. Nina Musa man bangsa Israel, Tuhan enggo milih Basalel anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahna, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena. Guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak ras tembaga nari. Erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena. Erbahan ukir-ukiren kayu ras erbage-bage dahin si deban. Erbahan barang-barang si mejilena. Man Basalel ras Oholiab, anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin tukang ukir, ras tukang tenun si ngasup erbahan linen halus, wol biru, ungu ras megara. Ras uis si deban ia ngasup erbahan kai-kai pe janah pentar ka ngerencanaken potongen barang si mejilena. Enda me kata Dibata si enggo iogeken kami sebagai palas perenungenta menyongsong pelaksanaan PA Saitunta minggu enda. Tema si ipeseh man banta e me kap erbage-bage dahin. Mejuah-juah, syalom man nande bapa turang ras senina. Kam kerina orang tua kekelengen kami. I bas menjalani kegeluhen si ibereken Dibata man banta, tentu melala kal pengalamen kegeluhenta waktu kita erdahin. Lit deba kita erdahin sebagai TNI, lit deba sebagai PNS, lit deba sebagai pengusaha, wiraswasta, lit deba i bas ia ndahiken dahin e kerinana, erbage-bage banci dahikenna. Tapi amin bage gia, i bas kita erdahin e, sada peringet-ingeten ku bas dirita secara pribadi. Uga akapndu ketika kam megegeh denga nai, erdahin, pendapatan pe lancar ras si debanna, uga kam makeken gegehndu, megati, la gejap latih, ulih pendahin e pe teridah. Enda kerina sada memori ingatan man banta selaku manusia si enggo pernah ndatken sada dahin. I bas erbage-bage dahin si lit i bas kita, sada hal si perlu siinget e me kap, tupung erdahin nai ras genduari kenca enggo pensiun, ntah genduari ketika sudah memasuki usia saitun, pasti gegehta lit nge urakna. Semangatta untuk banci memikirkan jauh lebih dari apa yang kita kerjakan, e pe pasti enggo kam reh urakna. Bukan berarti kami ngataken salah nai kam erguna, la bage kekelengen kami. Tapi enda paksa-paksa kehidupan si ibereken Tuhan. Lit paksana erdahin, lit paksana menikmati pendahin. Lit ka paksana mensyukuri segala daya ras upaya ketika kita bekerja dan menikmati sampai saat ini. Ras si debanna. Amin bage gia kekelengen kami, i bas kita memaknai pekerjaan, kerina si ialoken kita e, sada hal si tetap siinget e mekap, kerina pendahin e i bas Dibata nari rehna. Ipercayaken kita i bas ASN, ipercayaken kita jadi wiraswasta, ipercayaken kita sebagai pemimpin ras si debanna, dalan arah cara Dibata si iberekenNa man banta maka sialoken. Enda kerina banci sipepayo tuhu ntah lang, rikutken kengasupen manusia berdasarken Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta enda, ate kami ipeseh kami ras ipersingeti kita sebagai renungen man banta kerina. Kitab Keluaran pasal 35 ayat 30 seh 35. I jenda tentu teridah iberitaken man banta uga akapndu Basalel ras Oholiab, si ibereken Dibata kengasupen, si kin ia pe idemi alu Kesah Si Badia, janah mereken kengasupen kepentaren man bana menciptaken sada ulih pendahin si mejilena. Untuk menjadi hasil yang terbaik, labo banci tanpa proses. Proses e kerina dibarengi dengan berkat Tuhan yang menyertai, seh maka kerina si idahikenna, baik dari intelektualna, skill tanganna, skill carana ngerana ras mengkader orang lain erguna man kalak si deban, carana mengukir, menempatken barang-barang berharga, e kerinana jadi sada bingkai si indah si menghasilkan barang yang terbaik. Kerina si iangkatken i jenda nuduhkenca bahwa tukang-tukang si beluh erbahan Kemah Si Badia labo arah kapasitas pribadi ngenca teridah i je. Tapi dalam setiap pribadi si enggo itetapken ras ipilih Dibata, si enggo idemi alu Kesah Si Badia, teridah ulihna e bereken hasil yang terbaik. Jadi kerina si ikerjakenna enda, baik dalam menguasai teknologi untuk desain interior, i bas ia melukis, mengukir ras si debanna, kerina enda berdampak untuk bereken kinihagan guna membangun Kemah Si Badia. Jadi kekelengen kami, erpalasken kata enda, kai nge enda gunana sialoken kata enda? Tentu penting kal. Kerina pendahin si payo erpalasken uga kita mengimani pekerjaan kita, pasti berdampak bagi orang banyak ras mempermuliaken gelar Tuhan. Kerina si dahiken kita e, labo tujunna gelah metua pagi aku, kai ateku lit, biaya pertambarku aman, ku ja ateku gawah-gawah lit, la terjeng e ngenca siukuri. Tapi ketika kita bekerja, ada ketekunan yang kita lakukan. Ada hasil yang maksimal yang kita tunjukkan. Artina, i bas kita erdahin alu mehuli e, ini bagian ibadah kita kepada Tuhan. Artina ibadah ikataken ada rasa syukur ras mewujudkan satu karya Tuhan di dalam diri kita i bas kegeluhenta. E maka rusur kataken kalak, bekerja adalah bagian ibadah kita di hadapan Tuhan. Muji gelar Dibata kita arah dahinta e, ertoto kita arah dahinta e, bersyukur kita arah dahinta e, nampati kita arah dahin si ilakoken kita e. Ini tentunya dampak daripada perbuatan Tuhan man banta, la man banta ngenca siukurken, la man keluarganta ngenca, tapi lebih luas dari apa yang kita lakukan adalah teridah tergejap kalak si deban pe ngenanami, itandaina Dibata, ipujina Bapanta si ni Surga, i bas dahin si erbage-bage si lit i bas kerina kecibal kegeluhenta. Nande bapa turang ras senina, saatnya Tuhan berikan kengasupen man bandu. Inget mulihi uga kam nai erdahin, uga kam kukawali, uga kam gegehna erdahin e, ulih pendahinndu e ternanamindu, ternikmatindu. Ini anugerah Tuhan yang boleh kita terima. Seh maka i bas paksa enda nande bapa turang ras senina. Morah ula morah sesiakap nai ninta rusur. Nai aku erdahin e la kugejap latih, ulihna pe melala gundari, kai nge enda ertina kami. Kami adalah orang-orang si lanai ergegeh, geluh kami pe tergantung bas pemere anak, ula kitik ukurndu kerna si e. Paksa-paksa kegeluhen e erbahanca kita melihat selemah apapun kita, selanai megegehna pe kita. Tapi satu hal yang kita syukuri adalah Kehidupan si ibereken Dibata man doni enda, atan kita ngalokenca. E maka, nande bapa turang ras senina, i bas kita ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda, ibabai kita erpalasken kata enda, menyikapi berkat Tuhan, menyikapi cara orang menghargai yang bekerja alu tutus, menghargai kerina karya manusia si mejilena, erkiteken dem i bas kegeluhenta kuasa ras Kesah Si Badia si ngajari ras si pepanken kerina perbahanen Tuhan jadi keriahen man banta. E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta lit dua diskusina si perlu sidiskusiken ras-ras, ogeken kami poin pertama. Turiken dahin-dahin kai saja si ngasup denga idahikenndu i bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Janah turiken uga pengejapenndu i bas kam ndahiken dahin e. Adi ngasup denga kita erdahin, sekecil apapun yang bisa kita lakukan sekelewet rumahta, hargai itu sebagai potensi diri bereken Tuhan. Ula anggap, ya, adi bagenda kal nge dahin, ise pe banci nindu, payo. Tapi la lit waktu kalak ndahikenca. Erkiteken kai? Sibuk denga bas dahin si deban. Tapi genduari, sekecil apapun pekerjaan si banci ilakokenndu, baik enda i bas ruang keluarga, ruang belajar, lingkungan rumah, kerina enda dahikenlah si mereken dampak keriahen man bandu. Gelah ula hanya kita kem, meratapi nasib, erbanca ceda ateta, ngenen kecibal kegeluhenta, la bage. Segala sesuatu si banci denga dahikenndu, kerjaken alu anjar-anjar. Dahikenlah e, amin pe lambat, tapi selamat. Amin pe sitik-sitik terdahikenndu, adi tutusi, lit nge pagi ulihna. E maka penungkunen nomor 2, turiken dahin kai saja atendu idahikenndu ku wari-wari si reh enda. Kerina dahin si banci silakoken, nenlah kapasitas gegehta. Ula lalap ingetndu masa muda ndai, banci kudahiken e, genduari enggo beda nande bapa turang ras senina. Keterbatasenta secara fisik enggo lanai bo bagi si muda denga kita nai, tapi pasti lit denga nge si banci lakoken kita. Jadi, kai si banci lakokenndu ku wari-wari si reh enda? Jangan tunda, jangan menganggap itu remeh ataupun sepele, tapi utamaken si banci denga lakokenndu, erpalasken gegeh si ibereken Tuhan. Seh maka penungkunen selanjutna, dahin enda termasuk dahin pelayanan i bas gereja. Orang tua kami Saitun, lit deba beluh ngajari kor, lit deba tutus ngorati kata Dibata, lit deba membere gegeh kengasupenna untuk ikut dalam kepengurusan Saitun, ngiah-ngiahken teman, enda pe sada dahin si banci lakokenndu. Kerjakanlah untuk melayani Tuhan selagi lit denga kesempatan. Maju terus, salam sehat man bandu kam kerina orang tua kami. Ula si bangger-bangger, tetap sehat kam i bas keleng ate Tuhan. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Iajarindu kami megegeh erpengendes ku Kam, Tuhan. Gelah kami kerina jadi anak-anakNdu si tetap ertutus ate, ngaloken ras ngelakoken sura-suraNdu. Pasu-pasu kal kerina orang tua kami, gelah semangat si lit i bas ia, la ia si tading-tading ikut ngorati kataNdu. Gegeh si rehna i bas Kam nari jadi sumber kekuatan man bana kerina. I bas Kristus itotoken kami ras iendesken kami ku lebe-lebeNdu. Amin.